Dung bisa mataniari, laho Tangan di atas. Mauliate Tuhan, nunga simpul be ulaon nami. Gok las ni roha hami sadari on. Jala nuaeng naeng mulak be ma hami muse tu angka bagas nami. Boanon nami ma las ni roha dohot sada ni roha dohot pasupasum tu angka bagas nami dohot tu angka parsaoran nami tu angka tingki dohot na naeng ro. Asa disi lam patar hupataridahon hami na masihaholongan, masitungkolan, masitumpahan hami angka na mardongan tubu, marhula marboru di tongatonga ni angka ulaon las ni roha dohot angka arsak ni roha, asa lam patar idaonmu parbue ni hasadaon nami di bagasan ombas on. Molo tung adong marlaok dosa hami selama kegiatan nami sian manogot sahat tu botari on, asi roham, jajesa ma i. Asa tama hami habaon ni pasupasu. Pinuji ma Ho mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita. Amen. Horas ma.